Ih, malam Jumat, Mat. Emang apa kalau malam Jumat? Emang lu kagak tahu? Kagak tahu kenapa? Isu-isunya, Mat. Isu-isunya. Ada setan minta duit. Dah, ngaco aja lu. Setan minta duit lah segala. Lu jangan macem-macem aja lu. Emang nih malam Jumat nih. Cuma gua nggak tahu malam Jumat Kliwon, Pahing apa lagi lu. Udah lu pokoknya jangan takut. Ini malam Jumat emang sama aja, malam Sabtu, malam Minggu, malam Senin sama aja. Mat, Pri. Hah? Lu udah tahu ngomong. Ada setan minta duit. Setan minta, lu. kan, setan minta duit, kepercayaan sih lu. Sama aja kayak dia, kelakuan lu sama aja. Kayak bukan anak pengajian lu. Lah, tahu ah, gua mau bikin nonton film. Lah, Japra tuh. Lah iya udah Japra. Ngomong-ngomong dia tahu kan ya? Isu yang tadi yang kata Modiba. Lah, Iya, pada ngaji. Bukan pada ngaji. Loh, Lah, gua cariin. Ngaji, iya. Sepi banget musola. Emang malam-malam apa? Seruput. Mari tuh dia tuh. Tuh, Wah, mari tuh. iya, Nah, pada kan? ngaji. Bukan pada ngaji. Loh, Lah, gua iya. cariin. Ngaji, iya. Sepi banget musola. Emang malam-malam apa? Malam Jumat. Iya, gue lupa kali. Oh iya ngaji lu. Maaf, maaf, maaf. Gue pakai sarung kan lu lupa tadi. Bukan pada ngaji lu. Maaf nih, maaf, Mat, maaf, maaf. Mat. Lah, Nempel mulu kayak upil. ada aja. Omelin temen lu tuh. Dari tadi nongkrong main handphone aja. Nonton apa sih, Mat? Serius, Mat? Nih, gua dari tadi nih nonton Apaan? Nonton apaan? Naruto Pepsoden. Naruto Pepsoden. Naruto Shippuden, bro. Pokoknya itu dah. Gua agak ngerti pokoknya nonton Naruto. Dari tadi lu nonton. Gak tahu. Gak tahu judulnya bego, bego. Gua baru banget nonton ini, makanya gua lagi giroh-girohnya. Elah, capek gua mat lama-lama. Sekalian itu siwak yang ada siwaknya kagak ya? Yang rasa siwak gitu. Pokoknya ini gua lagi baru nonton. Udah lu jangan ganggu lu pada. Lagunya mat, mat. Lama-lama nih. Kayak lu berdua kayak lagi ada ketakutan gitu. Kenapa sih? Lu Ini orang kateh tuh. kenapa tuh? Tadi Podiba ngomong. Kenapa tuh Podiba? Jelasin aja dah. Gua jelasin nih. Males gua kalau ngomong kan biasa Kenapa ntar. sih? Biar mampus. Kenapa itu? Kenapa itu? Kenapa kaget banget tadi gua? Kenapa Nih, si itu? Garaga nih. Mati. Garaga siapa Garaga? Garaga yang bawa pasir. Itu gagal, Boon. Pokoknya si Gara udah. Garaga. Garaga. Musuhnya, musuhnya. Musuhnya, musuhnya. Garaga ular. Iya. Garaga ular. Coba tontonin. Biar dicatek kan. Kayak gitu lu. Ini si Gara. Nih, Ini goblokan sih, bawa banget lu. Lawannya mati ketimbun pasir. Makan bangunan. Elah, mat, mat. Mas, mas. Bodo amat dah gua. Mau lanjut gua nih. Udah lu ngobrol aja lu. Itu lu ceritain dah. Apa sih? Biasanya kalau kita ceritain, biasanya tuh orang ngomong. Ada apaan sih, emang? Ceritain apa buruan? Serem kata Bodiba. Iya. Lo tau kan ujung sono? Yang belah kiri, belah kanan? Yang kanan yang gado-gado. Oh iya, situ Iya, kenapa tuh? ono dia. Gak enak gado-gado yang sebelah kiri enak gado-gadonya. Nah, Ah, udah lo. Gado-gado Lu maksudnya. bertiga mau ngomong yang itu lagi kan lu? Iya. apaan sih emang? Lu mau gosip pada aja. Dia kagak tahu, Emang mat. apaan Nggak sih, tahu Mat? ini kita kasih tahu dulu. Lu mending ikut gua nonton. Apaan tuh? Apa Nih, Sakura hamil sama Bruce Lee. Lu kenapa sih, Mat? Kesurupan ya? Bruce. Gila, lama-lama lu. Lu ngadi-ngadi aja. Ini gua beneran. Enggak udah, enggak. Kesurupan. Udah, lu nonton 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 nonton. Diam, udah nonton. Nonton. Lu kagak jelas dari tadi. Udah lu ceritain. Dongol banget lu bocah. Lu ceritain itu, lu ceritain. Ceritain dah. Isu-isunya di malam Jumat Iya. ada setan minta duit. Lah, ada gitu setan tadi. Iya, makanya itu ngeri banget. Ih, serem Emang banget. dia nggak minta orang tuanya? Ini lagi rame nih di warga kita, lagi rame nih, lagi Iya. booming, Oh. lagi viral. Kata 9 detik. Duh, 9 detik bukan 19. Lagi booming. Lagi booming. Lu ada duit gak? Bentar. Wih, tuh kagak ada duit. Kagak ada duit, berarti kagak kali. Kagak kali ya? Mudah-mudahan aja ya. Ini sini ada megang duit. Hah? Ada megang duit. Kagak ada megang duit. Gua ada. Tapi 2000 doang. Ya aduh. Bayarin kali 2.000 dia mau beli gorengan satu. Iya. Kali Buat bayar parkir kali ya. Apa udah. Bayarin lagi 2.000 ya. Ada 2.000 nih. Eh, Rokok, ada rokok gitu. Ntar kalau setannya datang nih, gua kasih duit 2.000, pasti dia ngomong Naruto. Coba kan. Ketingan. Iya dong. Ketingan. Sama kan kayak Naruto. Ketingan. Gua nggak percaya, sama begitu-begituan. Iya. Mana ada lo? Ya. Setan ketengan, goblok banget. Ketingan, ketingan merokok. Oh, ketengan. Gua kira ketengan. Tapi lu percaya nggak nih? Gue sih kalau belum ditongolin kagak percaya sama gitu-gituan. Udah, jangan ngomongin. Iya, Tapi Nanti dia datang biasanya. ada beberapa warga yang udah ngeliat katanya. Dia habis ada videonya apa kagak? Lah, nggak tahu. Pokoknya dia habis dari ATM. Pulang ke rumah, ditongolin. Udah nggak bawa duit dia. Aduh, kan di ATM. Aduh, jangan ngomongin lah. Biasanya kalau kita omongin, dia datang. Iya, makin deg-degannya sampai rumah ntar. Nyanyi. Ada anak bertanya sama bapaknya. Bapaknya. Bapaknya meninggal. Udah lah, gua pulang sama lu. Mana sama lu? Pulang kayak anak-anak nyanyi lu pada baju. Ah, Mau mana lu ya? Males gua mana sama lu. Mana sama lu horor. Agak ya, nemu lu di gang nemu lu. Sumpahin lu nemu lu. Biarin lu. Lah. Apa mati ya? Wah, enggak, listrik kayaknya. Mamat pulang mati. Jangan gua dulu. Lampunya kayaknya mati nih. Jangan ngomong gituan udah, ntar. Iya, nongol. Tuh, gua kata jangan ngomongin gituan sih. Coba gua nyalain ya. Pri. Gua nyalain dulu. Udah, bentar. Kenapa sih lu? Lu sini bebe ya. Lu mau kemana? Kan ya. Ya, gua kata. Ya, lu mau kemana? Weh, lu mau kemana? Lah, dia cabut kali ya. Ih, dia betul nyalain dah. Nyalain. Gua coba nyalain ya. Iya, nyalain dah. Serem banget. Nah, gitu kayak. Nyanyi aja dah, nyanyi. Nyanyi aja. C. Iya, C, lu C. Lah. Gua mau ini dulu. Apa ya? Lu balik lagi lah, gua sendiri. Air habis. Parah banget sih. Gua beli dulu. Tenang. Jangan lama-lama. Lo gua enggak. Weh, iseng juga ini sendiri. Ya, weh. Iya, tenang. Weh. Tenang, jangan panik. Lu jangan panik. Lu ngapain panik? Gua beli Tenang aja, tenang. Sendiri. Bisa gua. Banget lagi. Ya, gua kata jangan ngomongin ginian sih, ngomongin ginian pada. Aduh, iseng banget sendiri gua. Tadi dong. Baru gua kata, jangan diomongin kan dia nongol. Gua kagak punya duit, bener lah gua kagak punya duit. Kagak punya duit gua. Kagak ada. 2.000 enggak ada gua. Cipri no yang tadi 2.000 ada. Aduh, ya. Iya, gua kata jangan, aduh, mana mau jelek banget lagi mukanya. Kau gimana ini ya? Gua mau kabur nggak bisa ini. Ah, gila, gua pingsan aja dah. Aku pingsan dulu lah. Lah, mana serem banget tadi tuh setan. Ih, mudah-mudahan nggak datangin gua. Ih, Allah, serem banget lagi dah. Ya. Aduh, si Jali nih nyamperin nih. Jali nyamperin minta duit. Nitip di rokok nih kayak gini nih. Jali. La haula wala quwata ya Allah. Ih, lu ngapain sih ngikutin gua? Suruh. Kagak ada, gua nggak ada duit. Di ATM duit gua. Tarik lagi anyep. Ya Allah. Jauh. Minta duit mulu, gua paprak pala lu, minta duit mulu. Gua kalau mau minta duit, gua aja kagak gablek duit. Gak bakalan gua kasih tuh setan. Jal. Jangan bercanda, Jal. Jal. Please, gua jangan bercanda, Jal. Jal. Gua nggak suka, Jal. Gua kagak duit, Jal. Jal, bener, Jal. Gua gak ada duit, gua kagak gablek duit. Gua makan. Ya Allah ya Rob, bener itu ya Allah. Ya bener lagi. Kabur dah. Ah, nggak gue ketinggalan. Sialan tuh setan nongol beneran. Lagi tuh bocah-bocah pada ngaji sih. Terus tahu ya ada namanya ngaso sih. Ngaji, sholat, silat, silaturahmi. Wah itu setan. Gua takut gua. Setan sialan. Iya dia kabur baru kayak minta duit. Setan mata duitan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Satu lagi nih, apa tuh? Sahara. Sahara kan, Sahara. Share. Oh, share. Jangan lupa di-share juga ya.